Subscribe, subscribe, like, share, follow. Ji, walaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Keén asó? Moziliyar cúrat asó de murubbi ókkol, báiyain ókkol, uottú zedún báiyain ókkole sala mocwara diyé, beggúnore Allaye rahámot goríbo. Toóu akérir mazé añár bái Moulana Hobir sáb, beca beci cúkuriya. Toi añára bana e hotár mazé no táki, toi hás gorí moziliyar cúrat asó de Rohingya báiyain, hamor uore ham goró, hamor uore aiyóre practically goró. Ehón fura duniyar kuna kuna, fura duniyaye Rohingyar murubbi ókkol tuar. Rohingya murubbi ókkolottu duniyaloi dol óibolla emergency ottó adde thaim de asé foóñiccé. Te añára honó Rohingyar murubbi no, añára honó Rohingyar danicwar elómdar no, añára honó Rohingyar activist no, añára hodún Rohingya koumor pablikor ki nam bóle hádemor bútottu, añárattu ziyán aiyér demakor mazé, yían añára mocwara doiya faáti ókkol. Baki fúnon adde no fúnon, pablik loi, zonogonor loi muthi goré. Hétolla bóli fura duniyaye ehón Rohingyar murubbi tuar. Allar waste onora ze Rohingya moziliyar cúrar mazé Mastor Muhiddin sábe ze ekkán toufik tullí, uggúa Rohingyar murubbi tim Amerikar de asé sorkar loi dol óibolla bóli, onora ze toufik asé Rohingyar nosibot, Arkanor uore ek góror manúic ek górot zaito no de, ek farar manúic ar farat zaito no de, ek cóoror manúic ek cóorot zaito no de. Toi yíanolla bóli kissú Rohingya koumor danicwar ókkol, kissú Rohingya koumor elómdar ókkol, e zalem British government e átot loiyóre, hítarare zerbadi banaiyóre, añárar kissú Rohingya ókkol, Arkanor bútore pesuludú asé de Rohingya kissúre, tarár fúañti zerbadi banai diyan, ar zerbadi banaibólla bóli dawot di diyan, gurúfor mazé aiyóre dawot di diyan, onora añára beggúne dekkí. Te hétolla bóli beggún zerbadi ziín boinné beggúnore añára hosúr didde no, ziíne zerbadi banaiyóre, ziíne gónsom boniyóre, zerbadi bidecitta banaiyóre diyé, ar bidecitta boniyóre ehón foijjonto aró banaibólla kucíc gorér. Báiyain, íinore añára thombra gorídde. Añára urédde student, añára Rohingya koumor elómdar ókkol, onora añára fuain suain ókkol, dece bidece fonná foredde, hítara buzíbolla gorí, añárattu furan hotáre, añára bura, bura maincóttu aniyóre miyóntu diya forer. Añára loi honókiyólla ducmoni nái. Étolla goríyore Allar waste onora Rohingya tim ókkol zoldittú zoldi onora toiyar ó. Hámaha Rohingya tim ín zerbadi no de héndilla tim ówa foribó. Zerbadi óiye de tim ín fúrai giyé goi, híin loi zeré zahér Rohingyar namor uore lussán aibó. Nami ar lussán no aibólla gorí, zedún 33cán decór mazé Rohingya zodi education murubbi ókkol tákile, youth ókkol tákile, onora dol ó, dol óiyore dukko sukkor kaháni buzái, añára Arkanor mazé ze Rohingyar youth ókkol, Rohingyar nojuwan ókkol, Rohingyar fiçot dañra ókkol, ziín zalem boddic loi mukabela gorér, ítarare de asé, ki nam buli, ape kuni gorí nizor Rohingya koumor hókkan. Te murubbi ókkol, añára Rohingya báiyain ókkol, añára ziín Rohingyar youth fuain ókkol lekáfora gorór, student ókkol asó, onora húciyar ói zogói. Kiyólla añára beca beci añárar murubbi ókkolore, danicuar ókkolore miyontu diyóre, tarare añára sát di, añára pesu ludu ókkole tarare ki nam buli hoó, afe kuni goijjí, tarar bútore eto boro háin goillé de, yián tohón añára no zani. Tará añárar Rohingyare bad di, tará zendilla zerbadi boinné, añárar Rohingyare zerbadi banaito saiyé de yián, añárar Rohingyaye buzí no faribó. Biyaram yián añárar Rohingyaye dóri di no fari. Hone dóri diyé? Bormar government e dóri diyé. NLA government e dóri diyé. Kenkare party Min Aung Hlaing e dóri diyé. Duwa duwa suwar mari bidecitta buli hoi, tarare de asé parliament, Bormar parliament ottu niyalai di félaiye. Ar ebbar hone dóri diyé? Amerikar ki nam buli hoó, Lloyd ottu dóri diyé. Tuáñra Rohingya né? No. To noóile tuáñra eçe kiyólla aiccó? Tuáñrare añára kobul gorí no faijjum, añára Rohingyar murubbi tuáñdde. To iín hono Rohingyaye basana gorédde no to, duniyaye basana gorí miyontu anédde to. To añára Rohingyar zonogone suke dekír, añára galore bon gorí boi táikkum niki? Añára to hók hotá hoó no foribó, to hók hotá no hoilé Allaye no dóribo. Etolla añára Rohingya gonsong, zerbadir gonsong zin asó, Rohingya kumolla bála goillé yó cúkuriya, burai goillé yó Allattú faiba báiye. Ar añárare disturb no goijjó, onorár zagat onorá zogói, onorár serakor boti fúrai giyói. Bicittú bici ulla cita goillé duniyaye onorálla moddima goríbo de, héndilla cókole miyontu aibó, Allah lage na. Kiyólla onorá Rohingya no de tolla. No Rohingya onorá. No Rohingya de no ni, Bormar parliament ottu dhekka mari niyalai diyé de bidecitta buli hoi. No Rohingya de no ni, Amerikar de asé parliament ottu tuáñra Rohingya no buli hoi niyalai diyé de. Fúrai giyói, kanune fúrai giyói tuáñra. Onorá. To onorár bútore biyaram ekkán faidde ki? Onorá zen zerbadi boinno, aró añárar Rohingyar mozulum pesu ludure zerbadi banaibálla soódde, bidecitta banaibálla soódde, yiánor zoriya añáráttu, añárar murubbi ókkol, añárar báiyain ókkol, añára pablikor torfóttu zendilla gorí, thamra gorí, to añára hoóidde hotár bútore zodi golot óile, onorá añára pablikore buzái do. Na, onorá abas din tulor, iín golot ór, en hoiyóre añárare dahái do. Añárare buzái do. Zendilla Rohingya koumor uggúa hádem, aijja 50 bosór raite dine minnot gorédde, zibá mastor Muhiddin sáb asé, híba e zendilla aiyóre pablikore buzái der, onorá yó pablikore buzái do, onorár bútore zodi cókcai tákile, hákikot tákile. Añára bicí deri lóti no lager, tuáñra añárar Rohingya koumor hándanore barbar, barbar zerbadi banaibálla kucíc goródde, zaga zaga, zaga zaga minnot goródde, iín añára dekír. Toi onorá gonsong ziín asó, iínoré de asé bidecitta manúic de yián, Rohingya no de yián, Bormattú keliyar goijjé, Amerikattú keliyar goijjé, Yurufe keliyar goríbo, OIC e keliyar goríbo, añára oñul suitar niki? Toi añárattú keliyar gorá no foribó, étalla keliyar gorí de. Toi añára kissú báiyain ókkole e sób mamala, fúñc-fáñc mamalare buzí no farer, toi añárattú buzái dibolla zorurot óiye. Étalla buli añára buzái dir. Añárattú zodi golot óile, onorá aiyóre no. Añára zerbadi óileyo Rohingyalla ham gorír. Añára Rohingya asé de iínoré Rohingya banaibálla kucíc gorír. Zerbadi banaibálla kucíc no gorír. Duniyaye añárare láken goijjé. Rohingya no óileyo zerbadi hísabe láken goijjé. Héndilla ekkán zodi onoráttu sabut dolil tákile Rohingya pablikor miyontu niyalai do. Bútore bútore ducmoni no goijjó, bútore bútore lagai diyóre maincóre dukkót no diyó, híin no aibó miyontu, híin no na házi zaibó de no, kiyólla Allar kéla de tolla. Allar kéla. Mozulumor fúañti Allah asé. Onorá Rohingyar de asé, zerbadir gonsong boni, zendilla gorí zulum goijjó. Pawar estemal goijjó de. Rasta iín Rohingyar rastattú faiyó de foriso. Óre NGO lop faiyó, óre boro manúic lop faiyó, eçé foicá lop faiyó, eçé hókumot lop faiyó. Híinoré hoói hoói Rohingyar fesuló de mozulumoré onorá ducmoni goijjó. Báiyain ókkol, añára Rohingyar yut elóm foródde fuain ókkol, añára opinion ottú hoóidde hotá iín. Añáráre honókiye cíya dedde no. Añára ziyán suke dekír social mediat yían hoóidde. Ziín kissú Rohingya hótom goríbolla zerbazi gónso ókkol Bormaye banai diyé. Bormaye lati mari diyó taráre, Bormaye banai di diyó taráre, Bormaye use gorí diyó taráre. Saiyó mamala. Duniyar agamata taráre bol banai diyó Bormaye ódde. Rohingya loi ducmoni gorí diyó taráye. Toi añára bekkún dekí farir, nam dóri no hoiyúm ettar, nam dóri kiyólla hoó foré. Zar zar fásala tete lo, zar zar gán tete libi lo fásala. Tóile ó Rohingya báiyain ókkol, dece bidece asó de Rohingya báiyain ókkol, student báiyain ókkol, murubbi hozorot ókkol, zerbadi ókkolore, zerbadi gónso ókkolore background diyó de báiyain ókkol, ar background no diyó. Aijjó Rohingya báiyain time asé, zerbadi gónso ze durot asé, durot táok. Honó osubida nai, tarár ham tará gorók bái. Taráre Allah taala foicá diyé, doulot diyé, forisoi diyé, tarár zagat tará táok. Onorá taráre ar background no diyó, fisóttu zaiyóre átot tali mariyóre, uskai diyóre, Rohingya zonogonore zulum no gorá bái.